Já, nú ætlum við að ræða hóp manna sem hefur kallað einreiðaklíkan eða einreiðarhópurinn, einreiðarelítan í nýrri bók sem að koma út þennan hóp manna sem að hafði mjög mikil áhrif á íslensk stjórnmál og raunverulega hvernig íslensk samfélag mótaðist á nýfrjálshyggju árunum svokölluðum. Það hann Þorvaldur Logason sem hefur sett saman bók sem að heitir einreiðarelítan spillingarsaga og hann hingað kominn. Ertu velkominn Þorvaldur. Takk. Og teinspíkingur og svo þetta félagsfræðingur. Þetta byggt á Emma Ritgerð þinni í félagsfræði. Já. Herðu, nú verðum við að láta sem svo að einhverjur af hlustatum okkar viti ekki hvað einreiðarhópurinn Já. Hvað það? Hver hópurinn Já, hvert söguefnið? Einreiðar elítan svona stækkuð mynd af einreiðar hópnum sem var hópur sem að myndaðist ungra sjálfstæðismanna sem myndaðist í kringum tímaritið einreiðin sem að gefur út 1972 til 1975 og þetta var svona þetta tímaritinum var svona ákveðin yfirlýsing svona hvernig þeir ætluðu að breyta samfélaginu og upp frá þessum hóp sem var reyndar myndaðist sko tölvert áður svona voru svona tveir hópar annars vegar í MR og hins vegar í Vestlandsskólan sem koma svona saman í sko aðlega í lögfræði í háskólan og í stúdentapólitík og þeir koma svona saman og upp frá því gefa þetta tímarit út og þessi hópur verður fljótlega svona ráðandi hugmyndafræðilega og verður svona nýji stóri svona nýja stóra hugmyndaaflið fyrst innan sjálfstæðisflokksins og þar náðir völdum mjög hratt, mjög ungir mjög hafa snemma mjög. Áhrif á stefnuna snemma mikil áhrif leiftur svo gegn verðbólgu leiftur svo frægasta slagorð þess tíma veru, sem að þetta þjóðvílin snýri út úr og talaði leiftur svo gegn lífskjörum sko. Þetta var svona sjokktrítmönd. Þetta var sjokktrítmönd. Lagt til. Svipa hafi verið gert í Chile og þar sem að var verið að þreifa áfram með notkunn á nýfrálsíkinni. Já. Og raunum verið náði þessi hópur svo rætt völdum að Hannes kvartaði yfir því í viðtali í Bandaríkjunum. Hvað mótstaðan var lítil. Einn af loksins. Já, ekki inn á flokksins sem hann var endar ekki að tala mér en það hefði nú, hann hefði alveg skipt að sagt það sko, heldur hvað mórstæðan var lítil í samfélaginu með alvinstríma hvað þið náðu tökum snemma og rætt. Sko. Vinstríma er mórilega búin að gefast upp áður en þessu kemur. Ekki strax kannski, þið mórilega kannski búin að gefast upp en það er dóldið skrítið hvað er einhvern meginn áttu þessu illa á hættunni einhvern meginn og börðust svona fljótlega Það eru línir, bara í maratóni. Herðu, hverjir eru hópurinn? Hérna, Davíð Ólfsson, þú mér nefna þá. Já, einmittar hópurinn. Það er Davíð og Hannes Ólfsson, sem er náttúrulega var prófessor í Háskóla Íslands. Davíð er náttúrulega ekki allir, það er ekki að ræða mikið hann. Það var Geir H. Haarde, sem var líka fórsætisráðherra. Það var Þorsteinn Pálsson, sem var líka fórsætisráðherra. Þannig eru allir formenn sjálfstæðisflokksins frá Geir Hallgrímssyni að Bjarna Benediktssyni. Já, allir formenn, já, einmitt, nákvæmlega. Það myndi þeljast góður árangur hjá svona hjá smá klíku. Smá klíku, já. Þannig er bara komið þrjá, sko. Svo erum við, ég tel nú Björn Bjarnason með, hann er svona stundalinn svona 16. maðurinn, sko. En síðan er það Brynjólfur Bjarnason sem forstjóri Granda fyrirrandi og þar áður var hann í almenna bókafélaginu. Já, hann fór úr, já, það er nú einsagan sko, en hún fór sem verður svona valdastofnun tengd sjálfstæðisflokknum. Já. Bókútgáfa og já. Og hann hoppar raunveru tekur þetta merkilega hopp frá almenna bókafélaginu yfir í Granda. Eitt stærsta sjávarútvegsfyrirtæki landsins, hann hafði bara reynslu af
að bókaútgáfa hjá flokknum í raunveruleika. Já. Og Grandi var til þegar að Davíð Oddsson sem borgarstjóri raunverulega einkavæðir bæjarútgerðina. Já, og... þannig einkavæðir bæjarútgerðina. Það er einsagan í bókinu líka. Það er svona upphafið, það er svona upphafið bókinu en nú sem sagt, fyrir að rekja þess að valdasögu, sko, þá er það, byrjar það einmitt á búr og bæjarútgerð Reykjavíkur og Ísfilm, sko. Þú kannast þú kannski við það líka. En þarna var líka Þráin Eggertsson, hagfræðingur. Þarna var, býtum við, hvernig var það? Þetta var... Villi, sem að segna var að borgastöði. Viljónur Þótt Viljónsson, það var Jón Steinar Gunnlaugsson, sem er lögfræðingur, sem var kannski... Sem að var sko ára 10 aðal lögfræðingur sjálfstæðarflokksins, kallaði sko. Það var... Kjartan Gunnarsson, sem var frangatastjóri flokksins. Kjartan Gunnarsson, frangatastjóri flokksins. já, víðinu við, og það var... Nú er ég... síðan erum við með... Já, við endum þessu bara og fleiri. Já. Og getur bara að googlað einbreyðar. Ég, það skil ekki geta að tala upp, það er ótrúlegt. En hérna, þeir ná einlega öndum undurtökum í flokknum. Já. Og að sömuleiti er þetta, ef maður myndi telja formennina, það er Þorsteinn Pálsson, Davíð Oddsson, Geir Haarde. Þetta eru menn sem eiga svona frekar svona alþýðlegan uppruna, því að hini formennandir í kringu þá, nú er þetta Bjarni Benediktsson sem tilheyrir Engeirættinni, Geir Hallgrímsson sem tilheyrir HBN-ættinni, Jóhann Hafstein sem var hérna, kvæntur inn í Tórsarættinni, eða ekki, Bjarni Ben sem var Engeirættin, Ólafur Tórs sem var Tórsarættin, að þetta eru raunverulega, þetta er svona alþýðu uppreist innan sjálfstæðisflokksins. Já. Ja, þú myndir ekki flokka. Nei, Davíð var náttúrulega, hann var brím og hérna, hann var náttúrulega læknissonur, hann var dóldið settu fram sem eins og hann væri sonur fátakar móðir og miklu mörgleikum. Hann var líka læknissonur sem hann var að fínum sjálfstæðisættum, sko, þannig að Það sem ég á við, þarna kemur koma menn og þeir koma með svona hugmyndafræði sem er vilja flokkur að byrjast fyrir. Já. Kannski ekki að sömu marki sko að vera að venda auð gömlu ættana eins og hinnir. Nei, nei. Því að raumlega þarf Bjarni Benediktsson eða Geir Hallgrímsson eða Bjarni Benediktsson eldri eða Ólafur Tórs ekkert að velta fyrir sinni hugmyndafræði. Þeir eru bara þarna að venda sína peninga. Já, en þeir eru mjög snemma... nátengdir mynda ofsalega sterk tengsl við kolkrapan strax. Já. Og þeir eru strax í upphafi eru þeir að berjast í hérna, liði Geirs. Þeir eru allan tíman í liði Geirs og koma sér vel þar fyrir. Þannig að þá tengjast þeir inn í Morgunblaðið, þeir tengjast inn í Eimskip. Þannig að þeir ná þessum sterku tengslu strax með því að fyrst í forsetaframboði baráttu Gunnar Thoroddsens og síðan gegn Gunnari sem náttúrulega þá hinn armurinn í sjálfstæðisflokknum sko. Þannig að þeir eru réttu megin allstaðar og einn af kúnstum þessu hóps er að vera beggja vegna borð sko. Bæði til dæmis í þessum uppreisna armi sem var þá Gunnar Thoroddsen og Albert og fleiri og svo í sem var þá hafskismegin kannski og svo eimskismegin inn í valdaættunum inn í stóra valdakerfinu HBN ættinni, Tórs ættinni og svo framvegiskerfi en þeir taka afstöðu með kólkrabbanum en ekki með þeim sem eru að reyna að stunda eitthvað business hérna til hlýðar við kólkrabban eins og hafskip er harnarflug og talið upp alls konar hluti þeir megin alltaf tíma raunumur en násamt eitthvað megin alltaf góðu sambandi hinn megin líka halda talsambandunum þar halda friðunum sko. Þeir eru ekki anstæðingu þeirri í flokknum er frekar svona Gunnar Stórsarmurinn og þeir sem í dag tala gamla góða sjálfstæðarflokkin sem er kannski við getum talað svona kristilega demokrata mildari hluta sjálfstæðarflokksins það er ekki einrað hópurinn er með harða nýfrelsugjöfstu. Já, hann er mjög harða nýfrelsugjöfstu og það
kemur um ljós sko hann er á öllum sviðum. Það er sama hvað kemur að sko. Það er gagnvart innflytjendum í umhverfismálum, þar er hann alveg á loftlags afneitunar línunni sko. Í gegn innflytjendum er hann á harðlínunni þar gegn í þróunar aðstoð er hann á harðlínunni þar að styðja ekki fátækríki í markaðsbóðskapnum þar hann gefur alla leið sko. Sem minnst aðhald og eftirlit opinber aðila hann stendur með hennu svongallega markaði gegn almannavaldinu Já, algjörlega, alla leið, alla tíman. Það er hvergi sem þú sérðir raun og veru, þó hann hefði verið kannski í stefnunni í raun og veru í sko skattlagning og svona og í svona stuðning við velferðarkerfið í praxis þegar hann er að vinna með öðrum, þá er hann oft ágætlega miðlagur, sko, þannig í starfinu sko en í öllum boðskap sem að finnur þar er mjög grimm harlina. Og það er að taka þér upp svona tungutak Ronald Reagan og Margaret Thatcher svona welfare queen og þeir sem er velferðarkerfið þessi misnotaða fólki já. Að örkja sig að grafa undan íslensku samfélagi það er alltaf, en hann þarf að mynda ríkisstjórnir og hann nær ekki stefnu sinni fram nema í tengslu við aðra, en hann, þessu hópur reynir að komast bara eins langt og hann getur, lækka skattana á hérna ríku bara eins mikið og mögulegt er. Já. Grafa undan bótakerfið skattsins eins mikið og mögulegt er, veikja eftirlitsstofnanir eins mikið og mögulegt er, engavæð allt sem að mögulegt er. Já, það er kannski stóra og það er það sem að raun og veru, þeir koma raun og veru fram sem sko andspillingarafl, segjast sem sagt vera berjast gegn spillingu. Já. Það er raunverð þessu og þeirra aðferð við að berjast gegn spillingu er einkavæðing. Þannig að það er svona merkilegt með að þeir byrja svona sem ungir hugsjónumenn sko, með stóra hugsjónur um að berjast gegn spillingu. Sko. En það kannski endar á allt annað veg í lokin. Sko. Ekki fyrir ljósa spillingin er líka í einkafyrirtækjum, ekki síður en í Já, það er nefnilega löng saga í þessu. Sko, það er sem sagt hvernig bæði hugmyndafræðin og í pólitíkinni menn haldaði fram að með einkavæðingunni þá hverfi spillingir raun og veru og menn fara að mæla spillingunar raun og veru og breyta mælingun og spillingu þannig að hún er algjörlega fókusuð á ríkisfyrirtæki eða ekki ríkisfyrirtæki, bara ríkið almennt og þá verður einkavæðingin raun og veru sjálfkrafa törrólaust spillingin hverfa, þú er bara að mæla hana ríkismegin Morgublaðið sem er undir Ríkisstjórn Davíðs Oddssonar og reymriðar klikkunni Morgublaðið ræður til þess ekki við spillinguna sem er í samráði skipafélagana, samskips og umskips ræður ekki við það, getur ekki fjallað það sér bara eiginlega enga vanda í þessu sem að margi benda á að segja samsæri gegn íslensku þjóðinni en hins vegar hafaði miklar áhyggjur af þessi spilling inn í samkynseftirlitinu þannig að samkynseftir sér að brjóta gegn eigendum samskips og umskips með því að vera að kanna málin út frá sjónarhóli almennings. Já, það er raunveru líka það sem er bara þegar maður rannsaka hennar fyrir þá var ég raunveru að rannsaka hvernig hún beiti valdi sinu og það sem einkennir raunveru alla hennar fyrir er hvernig hún ræðist inn á öll valdsvið að öllum valdastofnunum sem að hindra þeirra vald. Það skiptir engu múli hvort að það er fjármálaleftir þessum menn nýfrælskið menn er ráðnir inn bara beinleins til að líta undan í raun og veru sko. eða hvort að það er fórsvölda embættið eða umbóðsmaður alþingis eða hvað það er Sjóðastofnun, skattrannsókn hæstir réttur raun og veru þannig að eitt af þessum einkinnir raun og veru er hvernig öll valdsvið eru skotmörk og það er ríkisútvarpið stór hættulegt Ríkisútvarpið? Að ríkisútvarpið, algjörlega Það sem hafa bara hægt og bítandi reynt að eyða út áhrifunum að fréttastofu ríkisútvarpsins sem hafði mótast sko með öðrum hætti heldur en þeir hafðu kosið Já, raun og veru sko, fjölmiðlarnar eru raun og veru stór hlutin í þessu þegar ég var raun og veru búin að skrifa svona meistarabrásritgerð þá tók ég ekki fjölmiðluna svo mikið fyrir svo fór ég að rannsaka þetta betur og það er bara langur þráður hérna fjölmiðla átökin og ég raun og veru kemst að því að
sem sagt, strax í upphafi, þetta náttúrulega svona áróðus elita, raun og veru, strax í upphafi ásókn í fjölmiðlavöld gífurleg og það heldur áframur eru allt tímabilið og maður fer að skoða sko og horfa á þetta þannig að það að búa til svona fjölmiðla auðhring virðist vera algjörlega markmiðið mjög snemma og þeir halda áfram andspannis Norðurljósum og 365 meilum þannig að þeir halda áfram mjög langt tímabil að reyna að búa til sennilega fjölmiðla auðhring og ráðast þó að öðrum fjölmiðlum í sem að og það eru svona fyrirbrið sem kannski engi malingur eftir eins og Ísfilm og Stöð 3 og eru liður í þessu líka Já. Átökun inn í íslenska útvarpsfélaginu Já. Kaup sjálfstæðismanna á DVF á sinni tíma Já. Og en síðan er annað hérna, það er líka hérna, held ég að horfa á hana tímabil það sem að er því að ég held að Davíð Oddsson þegar hann er kosin 91 þá upplöðan að allir fjölmiðla vera móti sér og þá voru flokksblöðin Já. En þeim tekst einhvern veginn að útrýma flokksblöðunum og Já. Heila hérna láta vinstri menn sætta sig við það að flokksblöð séu bara úrelt og best að þau bara hverfi. Já, og það er merkilegt hvernig, eins og þessi humdafræði hefur sigrað á þessum mörgum sviðum, sko. Já. Og það er kannski hluti af þessum svona frjálslunda jafnaðamanni sem að hefur raunveru tekið inn mikið að þessum hugmyndafræði bæði gangvæmt, eða gerði það allan á tímambili, gangvæmt verkalsreifingun og hún ætti að vera hlutlaus og fjölmiðlunir ætti að vera hlutlausir og þetta leiðir einhvern veginn til þess að baráttan sko verður sko svo lín eins og Hannes lýsir, það var svo lítil fyrirstaða það var svo lítil fyrirstaða sko, og það lýsir nú sér náttúrulega því að Morgunblaðið stendur eitt eftir og öll hinn er farin, sko Já. Og það er nú virtist nú ná mjög langt aftur en það. Og kannski er hjálpar það til að skilja þetta er að horfa kannski á þessum þú kallar frjálslynda jafnaðamenn sem bara vinstir í hlutana á nýfrjálsíkinni. Já, ég myndi ekki ganga svo langt. En á okkur tímabili þarna er baráttan ótrúlega máttlaus. Ég get verið lent svona aukarlega á sögu sem ég var að hugsa að hafa í bókinni, dæmið það að ég hérna var eins og stattur á 1. maí hérna og tók eftir að samfélkingin var ekki með 1. maífundin í Reykjavík. Ég hringdi þá í ég var aldrei hringdi í neitt stjórnmála held ég áður og hringdi þá í Össur það var það formaður og ég spurði hann hvort að hérna hvort að samfélkingin alltaf ekki hafa 1. maí og það var kona sem svaraði og hún sagði skil tala við hann og það var held ég næsta árið eftir en það sýnir að það þurfti að ringi bjöllu það ringi bjöllu sko, sem er alveg ótrúlegt sko, þetta er náttúrulega upprýn í allara hreifingarnir sko. Og það er náttúrulega, það verður þetta líta á þetta sem hetjusögu þessi litli hópur svona eila leninískur flokkur, mjög innbeittur um hvað þeir vildu fá útrússu að þeir unnu Já. Það er eiginlega fá dæmi bara í Íslandsugunni það sem að jafn fámennur hópur hefur haft jafn mikil áhrif langt út fyrir sína raðir og þú ert að benda á áhrifuna bara á vinstri menn og þetta verður haft áhrif í fjölmiðlum, atvinnulífi, einkavæðingu, ríkisrekstri, skattapólitíkinni, húsnæðisstefnunni þetta er bara menn sem að bara mótuðu Íslands nútímans. Já, ég held ég að búið til einhverja Churchill setningu sko aldrei á jafn fámennur hópur ráðu jafn miklu í jafn langan tíma einu samfélagi, sko. Og gerði það sem ekki skada? Já, það er góð punktur. Þetta er nefnilega og ég, merkjöld þú skildi segja hetjusaga því að ég er með þarna kafla sem heitir hetjusaga, sko. Og er hetjusögu þess að tímabilstóldi frá þeirra sjónur. Þá lítur þetta út sem hetjusaga. Já, þá lítur þetta út sem hetjusaga, það er korrétt. En frá kannski fátöku fólki lítur þetta út næstu bara eins og já, bara herseta, þessi bara búið að ná öllum þannig að sé einhver hópur búin að ná tökum á öllum grunn elementum samfélagsins. Já, sko, ég talað með hetjusaga, sko, ég held ég minn snorða það í bókinni að sem sagt, það lítur náttúrulega að vera stór sigur flokksins þessa hóps
að til dæmis Vinstri grænir hérna samtingja bara enga með einhver Íslandsbanka eins og hún var sko. Þeir eru Vinstri græni sem að þá vera róttakari hluti jafnaðamanna í landinu, hann er sem sagt, samþykja grundvöldina þeirra stefnu. Gegn vilja almennings og áframhaldandi engavæðingu þrátt fyrir hvernig hefur verið staðina enga til. Áframhaldi, það er merkilegt. Það er mjög merkilegt, sko. Og er náttúrulega bara stór sigur þessu hóps. Við verðum bara að segja það. Þú hefur ekki geta sagt þetta við fólk þegar þessi hópur eru að vera til 1970 til 75 Nei. Við vinstri menn á þeim tíma. Nei. Þeir hefur ekki trúað þessu. Þeir hefur ekki og það er það er það sem að tekur eftir allan tíman þegar maður skoðar þetta bara þess að hóps sko fyrir sínu og andstöðuna við hann andófið, andófsleysið er hvað menn eru meðvindundurleysir og oft, veist, menn líta kannski á Hannes Hólmstein bara svona eitthvað það var eitthvað skoffin, sko, það var fræg mynd á hann og kíkja fyrir hotmynd, þú manst eftir henni menn sögðu alltaf bara menn trú ekki þessu manni, það hlustar enginn á hann sko. En það var bara tóm villið Þó menn, sko, jafnvel þó menn drúunum ekki, það virkar hann samt, það var svo öflug áraðisvel, sko. Já, og þau voru að mörgur leiti klókir í sínu, til dæmis að þeir lögðu áherslu náttúrulega á einkavæðingu, þeir lögðu líka áherslu á, sko, hérna, skattalækkanir, og þeir velja svona þau atriði sem mjög erfitt að vinda ofan af, og það gert, sko, kerfisvöldið. Já, þeir sko, velja líka þessi sko skattalækkanir einkavæðing það sem þú fær fullt af peningum inn sko þetta er svo vinsælt meina á þessu stendur sko og meina og skattalækkanir þú getur alltaf selt á hugmynd einhvern veginn öllum sko nánast sko og já, það var langa tíma ég veit ég það eitthvað fólk að reyna að breyta því núna að sé hægt að tala skattamál í íslenskri pólitísku umræðu En það er tímabil, það sem er eiginlega ekki hægt að tala skatta í 20 ár, það sem að heimreiðar hópurinn með sjálfstæðisflokkinn eiginlega útrýmir þeirri umræði út úr hérna, íslenski stjórnmálaumræði. Já, þeir taka, þetta er náttúrulega ákveðin formúla bara frá bandarísku frá Bush og fleirum þarna og það er fyrir sko að lækka skatta og einkavæða og hérna allir verða glæðir, auka frelsið sko, menn frelsið bróta niður velferðina já, bróta niður velferðina og allir verða glæðir það fyrir svo en það er náttúrulega, þetta er hetjus að við getum horfa á þetta bara eins og Ísland verið breytt í heiminum já. Þetta er náttúrulega hluti af hérna sigri nýfrjálsíkunar sem að verður eiginlega nýr samfélagsáttmál í okkar heimsluta já. Og það eru stór sigrar í Bretlandi og Bandaríkjunum en það er líka sigrar í Skandinavíu, Svíþjóður orðið ger breytt land frá því það var kannski 1980 og þetta er bara ríkjandi viðhorf þannig að þessi menn eru að sigla stóra öldu. Já, það er raunverið merkjöld með sko velferðarkerfið ég held að Einar Már Jónsson hefði minnst á það einhvers staðar sko að við kynstum í skóli held ég farin rétt með það sko að uppkvita það bara það strax hvernig ungin menn og nýflátsungin þá bara í held hvernig þeir ákveða mjög snemma að þeir eru að fara að brjóta niður velferðarkerfið og það er ískikileg áallan að gera sko og það birtist mjög sterkt í allu þessu ferli það sé að flutningur fjár inn í aflandsegar inn á lág skattasvæði er ekki bara flutningu fjár til að græða þetta er líka ert að brjóta niður skattakerfi sko. Þannig að þessi áform hafi verið svona lengi uppi og þessi árangur sem hafi náðu náttúrulega út um alla Evrópu og Skandinavíu hann er náttúrulega ískikilegur, það er alveg rétt Þetta er alls svona saga, en þú kallar þetta spillingasögu sem að bendi til þess að þú setja sig sögunir af því að menn hafi notað völd sín til þess að auðga félaga sína og koma mönnum fyrir í embættum og í stöðum og þetta hefur verið spiltir menn. Ég, spillingasagan er auðvitað var svona tvenskunar þar að segja annars vegar að ég er að fókusa fyrst og fyrst á spillingu þannig að þessi menn gerir náttúrulega margt ýmislegt gott hérna til að hægra á vinstri sko en ég fókusa fyrst og fyrst á spillingu og það líka líka vegna þess að þeir komu fram sem spillingarafl þeir að saga að við erum að berja að skilja spillingu með enga væðingu þannig að þetta er svona margrætt þetta er ekki alveg svona
eins og það ekki allt þarna bara spilling, það heilmikið svona að reyna að skýra valdakerfi á Íslandi og svona ná fram svona kjarnanum í spillingavandanum á Íslandi, það svona kjarnin í bókinni, sko. En auðvitað, ég held þessi öllum ljóst, þetta lestur rannsóknarskýrslunar og allar þessar góðu bóka sem hafa komið fram með rannsóknarblaðamönnum, það að spilling þessa hóps var verulega mikil, já, verulega mikil. Myndurðu segja að runið, bankakreppan og efnahagskreppan hér, að hún sé eiginlega skilgetið ákveðum í þessar stefnu? Já, það er dóldið stór spurning og það raunverð það sem ég að fórstu í bókinni. Það sé að runið er stórt atrið í bókinni, hver er orsök runsins og ég var að reyna að svara einhverjum sem búsáhaldabildingin og kannski þjóðfundur og svona, komið fram með ákveðna leikispurning held ég, það sem að þeim fannst mikilvægt að fá svar við er spilling orsök hrunsins og það er eina því sem ég að glíma við. Og hérna Og viltu ekki segja það, heldur að fólk kaupi ekki bókina? Já, og hérna, og þessi Elida er spilling orsök hrunsins og er hægt að skýra spillingun á Íslandi og spillinguna sem orsökaði kannski í raunnið, er hægt að skýra hann út frá Elidu kenningum um að ákveðinu fámennu ráðandi hópur sem hefur nægileg völd til að hafa áhrif á samfélagið í heild að hann hafi orsakað runnið. Vegna þess að hann er lítill og þröngur innmúraður og innvíður. Innmúraður og innvíður og hefur geisli völd á öllum valdsviðum. Það sé að þekkingavaldinu, ríkisvaldinu, löggjavald, framkvæmdavald, dómsvald og síðan öðvaldið, viðskiptavaldið sem sagt. Þetta hafi leitt til hruns. Já, það er það sem er raunverið, ég byggir það raunverið á kenningum sko Charles Wright Mills sem að er einmitt að tala þetta samband milli öðvaldsins og ríkisvaldsins sko, það er hættulega sambandi, þessi samlæsing hagsmuna sko og það er það sem þarf að rannsaka, segir hann sko þetta pólitíska samstans, segir hann og það er það sem er rannsaka í bóki Og það samband, vanhelga samband viðskipta og stjórnmála sem er náttúrulega samgróið bara sögu sjálfstæðarflokksins og röfulega áður en hann var stofnaður og íslenska stjórnmála, það er ekki þannig að sjálfstæðarflokkurinn sé eini flokkurinn sem er mengar að þessu og það sé langmest þar. Já. Að það breytist líka svolítið svona vægi þarna á milli, það eru tímabil það sem að stjórnmálin er að svona þjóna kröfum auðvaldsins eða kolkrabans en á Davíðs tímanum þá er eins og sko stjórnmálavöldin séu sko sterkari heldur en viðskiptavöldin það var eins og að verða kynnslóðaskipti í kolkrabanum eftir að Davíð kemst til valda og allt í hún er Davíð eiginlega sko sýnjórinn í þessu borði, sem að viðskiptin og stjórnmáli mætast, það var hann senior maðurinn. Já. Og það er svona seinni hluti 10. áratugsins og aldamótin, þá var Davíð náttúrulega alveg óheyrilega valdamikill maður út af þessu. Já. Að hann var eiginlega höfuð stjórnmálana, en hann var líka sko guðfæðir allra viðskipta. Já. Og ef að menna alltaf stund að viðskipti vannþök hans, að þá fengu menn bara svipaða meðferð og afskipsmenninni fengu og þeir sem að voru að reyna að stunda viðskipti utan kolkrabban í Kanada. Já, það er sem að... Ég hef aldrei verið meiri völd í stjórnaráðinu heldur en á þessum tíma, svona kannski 5 ári í kringum aldamótin, heldur en út af þessu að hérna... Já, og hvar myndur þú stafsett að þetta til 2005? Já, nei, ekki kannski svo, þá hérna veldur enda með því að Davíð fer í sko stríð við þá hluta viðskiptalífsins sem er ekki kolkrabbinn. Já, ég stæðist þetta alveg til 2008. 2008? Já, alveg til loka. Ég held í fram í bókinu að þessi Elida hafa aldrei verið valda meiri, heldur hún algjörlega undir lokrunns. Já. Kannski frá hérna þegar Davíð nær svona landsföður status sínum sem að stundum er tengt bara við snjóflóðin og eitthvað svona það sem hann verður svona óumdeildur langt út fyrir raðirnar og alveg fram að bara
oktober 2008. Já. Það sé... Já. Það sem þessi hópur og sérstaklega David Oddsson sem hérna... Ég held að þessi hábúndur á þeirra völdum og ég held sko það sem hann hefur að segja sko 2003 að þar hefði sko útrásarvíkingarnir tekið við, hún náði völdum yfir Íslandi sko. Það sem auðvelda legin út og það stjórnmenn hafa komast upp með þetta aðeins í lengi sko. En ég sýni fram að held ég ágætlega í bókinni að það er ekki rétt sko. Nei, en það svo eru stóru ákvarðunar sem hafa haft mikil áhrif á okkur stóru skattalækkaninnar eru raunverulega svona 2004-2005 þegar að eignaskatturinn feldur niður og annars slíkt einkavæðing íbúðalána og svona íbúðalánasjóður sem að við erum líklega að fá í hausinn ykkur 300-400 miljardar í gjöf frá þessum mönnum það eru svona mjög veiga miklar ákvarðanir sem eru svona í kringum 2004-2005 eiginlega frekar heldur í 95 eða 98 Já, ég held að byrja sko stóru ákvörðun að byrja held í 98 sko. Já. Það því að menn fara einkavæða bankana en menn fara líka að einkavæða stór fyrirtæki eins og Símann sko og menn fara líka að breyta svona stjórnarháttum þannig að við þessa einkavæðingu banka og stór fyrirtæki þá fara menn að leifa sér sko með það sem loka þessi fyrirtæki af bara, þeir verða bara hlutabréf í einhvern fjálmarráðherra eða ráðherra og þeir fara að meðhandla þessi fyrirtæki sem prívat fyrirtæki og það gerist áður en útrásarvíkingarnir taka við það mínum þetta rosalega mikilvægt átt að sjá þetta byrjar ekki, menn hafa látið eins og þetta byrjaði allt bara þegar útrásarvíkingarnir tók þetta eðalagt allt saman menn byrjaði á þessu í HF fyrirtækjunum að breyta þessum stjórnarhöfnum og meðhandla þeir bara eins og þeir eftir því sjálfir eins og kapitalísk fyrirtæki, þau af samfélagsvæða fyrirtæki, löngu áður en að vera löngu áður en, já, að gera það en annað, hérna að þetta skemmtlu tími og það verið gríðarlega áhrif á íslensk samfélag eitt af því sem var markmið hópsins var að búa til hérna, auðstjætt á Íslandi, sterkar en var af því að þeir litu á að þeir þyrtu á sterkri auðstjætt að halda til að geta haldi völdum á móti verkalýðshreyfingunni og ýmis svona almanna valdi sem að vera að núti. Já, fjölga kapitalism og gera það auðvöri. Og stæðsta skrefi því var náttúrulega þegar var mátti hérna leggja kóta fram sem veð að þá urðu til á einni nóttu fleiri 100 milljarðar, ég kann ekki rekna það á núvirði en alltaf þetta ekki bara 1000 milljarðar eitthvað, það urðu bara til á einni nóttu. Já. Og það veit ég að menn í þessum hópi töldu bara einn sko stórfenglegasta dag í íslensku stjórnmálasögu að það var til á einni nóttu auðvald sem hafði sko raunverulegt afl og voru náttúrulega bara allt annar tegundar heldur en heildsalavaldið eða útgerðamenn fyrir ára sko. Já, það er dálítið gott að það skuldi segja alltaf að tegum þetta. Ég held ég segið bara nánastúrlega þessi bókinni. ég er að lýsi þessu hvernig þess að breytist alltaf þessi uppbretta þarna sem er alveg frá 91 sko, hún, hérna þetta er svo ótrúlega uppbretta öðu svo ég held ég berið saman hérna, allir með Guðberg Matthíasdóttir sem er kannski mikilvægast að auðvaldið á bakvið hennan hóp eða öll til hluta þessum hópi sko. Sem sett kóta drottning í Vestmannum hérna ég ber alltaf saman bara það sem ísfélagið í Vestmannum það er versus það sem að tekjurnar hjá bænum skilur og hún er sko ekki bara meira fjármagn heldur allir bærin sko skattekjur allar bæjarbú og heldur líka getur hún ráðstafu sem í morgun til að stíða morgun kaupa handaði málgagn og Þannig að þessi... Hún kefti líka handað DFF. Hún kefti líka handað DFF í sín tíma. Já, akkurat. Þannig að þessi uppspreyta auðs nú verður algjörlega einstökt og ekki bara uppspreyta auðs heldur þetta vald yfir bæjarna sem er sko meira heldur en ég að það sem Halldór Laxness lýst á sín tíma, sko, þessum kota kongu þar því að þú getur bannað öðrum að veiða núna, sko. Þannig að þú hefur algjörlega einakur einstakur atbyrðum, sko. Og þetta verður náttúrulega hluti að þessu, þar strax byrjar þessi flutningu fjár líka til útlanda að menn telja almennt, sko, þessi nokkuð klárt, þannig að þess að aflega að segja væðing, hún byrjar ekki síst með þessu fjármagn.
En þetta er risa atburður og skiptir öllu máli. Ég, sko, ég fjallar um verið sérstaklega um auðlinda spillinguna og þess að sérstaklega formgerðir samfélagsins sem eru svona undirleikandi spillingunni, sem spillingar vanda Íslands og auðlinda spillingin eða auðlinda valdið er stóri, eitt stóri þáttur lífeyrissjóðir annað, stjórnun og þeim er svo annar og svo ræðins. Og markmiði kannski frá upphafi, hann að í kringu 1970 var að veikja almannavaldið Já. En auka auðvaldið. Já, sko það er alltaf erfitt áttast stundum á markmiðu sem hana, sko. Við getum sagt að þetta var bara ungir bjartsýni menn sem bara trúðu á sínar hugsjónir og trúðu því að við einkavæðingu og meina frjálsræði, það sem þau kalla allavega frjálsræði, þá því samfélagið betra, sko, þannig að það er alltaf sáhlið, en síðan einhvern veginn Rétt að vita betur í dag því að það er einhvern veginn sem að benda til þess að lofórðir að þetta myndi auka velsalt allra hafi gengið eftir. Síðan það það, hvernig menn endur með þetta, þeir eru náttúrulega pínlundi við hrunið, eru doldið í miklu sjálfskrísu lítur að vera, en það uppgjör og þannig kannski hluta því að þetta uppgjör við hrunið hefur aldrei orðið almennilegt. Þeirra uppgjör var það að kerfið brást ekki, þetta voru mennindi sem brúðust og ekki þeir þá. Ekki þeir að meina aðra. Útrásamíð. Já, sem er brúðust. Það er uppgjörðu því. En ferðu eitthvað nálaðt okkur tíma vegna þess að til dæmis Davíð og Hannes eru í svona, það eru öðruvísi tónnin hjá þeim eftir hrun, heldur en var 70-75 og valdatímanum, já. Því að nú þurfa eiginlega verja ávinningsin frá nýfrjálshyggjutímanum og þeir eru orðnir stuðningsmenn Trump og Bolsonaro og Davíð skrifar leiðara og hælir Meloni á Ítalíu og þeir eru komnir svona ansi langt út á jaðar hægrisins. Já, það er Það er mjög merkilegt og ég ræði það aðeins og varpa kannski spurninginu sko sumir hafa sagt sko þessi þjóðernis kapitalismi svona sem að hérna Davíð ég vil ekki kalla það þetta er ekki svona valdshyggja allavega ég vil ekki kalla það fasisma en þetta er svona alveg á mörkunum sko sumir og höfnun á lofslagsvánni og andúð gagvart mannréttindabaróttu minnilutahópa, þetta eru öll enginn í Trumpisma Þetta eru öll enginn í Trumpisma og hann gengur bara lengra hann bara stiður Trump og það er svona að spyrir maður sig sumir hafa sagt sem þetta hafi alltaf verið í þatsirismannum og í ríkarismannum þetta hafa alltaf búið í hann svo stert Þannig að þegar maður spyrir sig, var þetta Davíð Oddsson í byrjun, sko? Var hann þessi maður sem hann er núna? Mm. Og það er svona, ég get ekki sagt, ég hef nákvæmlega náð að svara því, en það er svona, það er stór spurning, sko, því að allan stjórnmála ferill, það er svona undirliggjandi mjög gróf valdsykja í allan tíman, sko. Já, já, kannski var bara ekki komið að þessu því að þessi saga frá Thatcher og Reagan og til Trump er að sömuleitið að fyrsta skrefi vera að vinda ofan af sigrum sósíliskra verkalýðshreyfingar á síðustu öld með því að brjóta niður velferðaríkið. Já. Þegar það var búið að þá var tekist til handa við að brjóta niður mannréttindabaróttu sem að fylgdi síðan og eftir mannréttindabaróttu jaðarhópa. Já, það er náttúrulega... Og þegar það er búið, þá verður Amerika great again. Já, það er náttúrulega, ég fjalla dóldum menningastríði þannig, að þessu menningastríði og menningastríði er náttúrulega bara dóldið skökkalegt, sko, og þessi þættir í menningastríðinu sem kannski rúfislega dóldið að lýsa, þessi baráttu einmitt gegn jaðarhópa, hvernig þeir gera jaðarhópa skotmarki, það er samkynniðir og það eru listamenn og það eru verkalýðsfélagið hreyfingin og það eru bara allir svona innflytjendur. Það átti ekki við Davíð á 10. áratugnum þegar hann studdi réttindabaróttu samkynhneigðra og... Já, það átti ekki við Davíð, en maður spyr sig náttúrulega, var þetta undirliggjandi allan tíman, voru þeir á leiðin þangað allan tíman, það er góð spurning.
Herðu, þetta er endalust forvindilegt vegna þess að þetta er náttúrulega svo stór hluti af okkar sögu. Þetta er svo stórt atrið í því hérna af hverju við erum á þessum stað sem við erum núna í samfélaginu og stór hluti af því af hverju það er svo rík tilfinning á Íslandi fyrir að sko samfélagi sé ekki gott. Það er svo rík tilfinning fyrir því að stjórnvöld sé reka okkur aðra stefnu heldur en almenningu vill fara. Já. Liggur í sigri þessara manna. Það liggur í sigri þessara manna, algjörlega. Þeir lögðu grundvallina að þessu öll saman. Og ég held kannski, þessi bókir eru að reyna að svara því hver stóri vandinn er. Hver stóri spillingavandinn á Íslandi er. Og svolítið liggur nú þannig. Sjöðu þann. Þoroldur, kæra þakir að koma hingað Takkjalega. Með þessa kalla með þér. Stóru kalla. Hvert lesið þú til þess að kynna sér þessa bók eins og við vorum að segja að þá skiptir þetta miklu máli og það kom svo sem líka í fram í viðtali sem vorum ég hérna áðan við Stefán Ólafsson að mörguleiti er þessi viðtöl bæði tvöðilega um sömu söguna þó að það sé allt öðruvísi sjónarhótt og allt öðruvísi svona sín og þráður í þessu þá er þetta sama stóra sagan. En við ætlum að halda áfram hérna við rauðaborðið að krifja mál og reyna að skilja samfélag okkar. Næsti kapli kemur eftir augnablik. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina á samt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir skráning.